Hari ini kita akan haul dari Alfamart dan Indomaret. Oke, yang dari Alfamart aku beli ini pampers buat adik aku. Ini ya, pokoknya pampers ya, kayak gini. Yang lagi promo harganya, jadi beli 2. Tuh. Yang dari Alfamart, terus sama kesini aja. Enggak usah. Nanti ini beli puding susu. Nanti slamnya apa? Oh iya ya. Kita ada aja. Ini Go Potato. Biskuit. Ada 2. Ya, yang ini rasa vanila, Yang ini rasa coklat. ya. Oke guys, ini nggak tahu matahari tulisannya. Nih. Koniker Slime. kita review ya aslinya. Slime-nya harganya nggak tahu nah. Ada untung ada notanya nggak? Di situ nggak ada. Pasti di bawah. Di bawah itu. Balik guys. Jadi ada gininya. Aku beli yang rasa ini yang gambarnya kiwi. Tadi ada juga peach ya sama semangka. Ini kita buka. Ambil ya. Ya. Tuh, ini warnanya metalik ya. Dan ada es krim. Itu mah dari dulu. Kita suka banget nih. Tapi aku suka ini. Dia mau beli yang kecil itu ya, yang aku sih maunya dulu yang kecil ya, cuman kalau kecil nggak ada sisirnya. Oh, masih bau. Mau lah. Iya, tapi ini agak nggak bau soalnya dari dulu. Wah, ini Mau slime dong besar. coklat. Tadi ada juga baret slime yang besar itu ya, Sid. Iya. Terus ada juga Ada yang juga ini. Apa? Tapi yang terus kecil. cupcake surprise ya, tapi yang kecil. Terus Barbie yang Ada bajunya Kinder kayak Joy. Barbie yang bajunya kayak langsung ditempelin sama cincin. Iya. Nggak suka itu soalnya Wow. Tapi bukan adik sepupu aku itu punya, cuman ya bajunya agak nggak nempel gitu. Oke, udah bagus ya. Wow. kita tutup. Terus kita lapisi ini. Kita tutup lagi. Slime. Udah kita tutup. Oke, next kita udah ya tadi yang Alfa. Belum. Yang Indomaret ada sari roti buat sarapan besok sekolah. Terus sari roti lagi yang krim coklat ini tulisannya coklat vanilla. Terus ada juga krim keju. Yang terakhir ada chips Tarot. Ini produknya Nagita Salavina, rasa keju. Buatanku pasti maknyus. Ini tulisannya buatanku pasti maknyus. Ini jagoannya talas makin maknyus. Kita coba. Kebalik. Iya, kok wae, kok apa iso 19 ya. Halo. Kita masukkan ke plastik. Dan ayo, jangan sabar. Dadah.